kha na kau ṭhan lai. Tuzan cu khika na kan phak tiah cun biaceihtu dal 11nak kan phan i biaceihtu dal 11nak hi Baibal ca thu sang ngaingai Baibal ca chung zongah a um tuk bal lomi thil a umnak a si. Cu a um tuk bal lomi a umnak a si ka tinak cu chiatha ralṭha ralkap bawipa nih hin ral a tei tikah a fanu kha khanghthawinak ca i bia ai kamnak le a biakam let lo tein a tuahnak Baibal cacang a si. Cucu chung cun nihin kannih chiatha a si ṭung lomi ral hriamnam i put i ram car ral a domi kan si lo bu ah chiatha nun in zeidah ka thlarau biathli cawn a um ti hi tuzaan ah nan sinah von chim ka duhmi si. Zan ah Pathian bia kan chimmi kha cu thil dang te si caah ka vun lonh tak lai tok ti loin dal le khatnak chungah khan ka lut colh lai. Jephthah le a innchungkhar kha le Pathian rian a ṭuannak i a tlang i tar ka duhmi cu an nih ka vun sum i ka vun khawmh i Pathian bia kan i cinken khawh nakhnga ding caah zei tlang tang in dah kan sermon hi a huap khawh hnga ti kha ka ruah i thlacam buin tuzaan ah tlang ka tang vemi cu an important an important and important tiah a tlang ka tar i an important things and important things in our lives. A biapi lomi le a biapimi thil te ka ti lai. Ai dawh deuh nak chim sah cun kan nun ah hin an important things an um, a rak biapi lomi hna an um. Cu bantuk cun important things zong an um i a biapimi hna an um. Kan nun i thil biapi lomi hna le thil biapimi hna, an important things and important things in our lives. Kan nun i a biapi lomi hna le a biapimi hna, zei hi dah a biapi theng lomi an si i zei hi dah a biapi bakmi an si. Nihin kan nun i a piahtana cu zei hi dah a biapi i zei hi dah a biapi lo ti hngalh hi a biapi taktak. Tahchunhnak in ka chim siah cun, keimah pumpak nun in ka chim siah cun, nan hmai ah ka dir tikah hin a biapi tuk lomi cu ka keden hi a si ka tlaih in tleu tein ka tuah maw ti kha a biapi nain a biapi tuk lo. Ka keden tleu te tlaih hi an important things in my life a si. Ka nun ah biapi tuk lomi cu ka keden tleu tein tlaih peng hi a biapi ve ko nain a biapi tuk lo. Cunak a biapi deuhmi cu keden tleu te tlaih ah a biapi deuhmi cu ka pawng visit a lungchung maw ti kha a biapi deuhmi si. Ka keden a tleu lo zongah ka pawng visit a that kha it's important. Ka pawng visit kha important things a si. Ka keden tleu kha unimportant things a si. Tahchunhnak ka von la bia. Voikhat cu rawl kan ei i kan unaupa thawngṭha chimtu pa he kan ṭhu i a ṭhu i a bawngbi kha ka hli hiai tein ka pom i a zik kha pa bawngbi cu kan van i zik kan hreh lo set in kan ṭhut tikah ai hun i bil i ka hli hiah te khin kua te khi tuah cu mu ai hun i bil tikah a hmai ka khan ka ṭhu ke cu khi ka ṭhut sin ka pawng hi ka hmuh ti cu hi ti ka ṭhut sin ka zoh lo hi khi khin khi tiang kan zik tiah ka hmuh ti kan nu nih a zi khin he mi thil a zi le he na hmuh a ka mai ta cun kan hmuh ti thong ta ta te cun mit kan i the a vang i hitin thil kha a hmu kho mi si ka mai ka ṭhut tikah ka zoh kher si lo na amah cu ka zoh ko nan khi ka sir khan kan i thiah kai tuk lo na kai mu kho e zeitin na ka tuah lai chim ah maw that chim lo ah that ka sau ni ruat ruatmi cu ka chim lo ahcun ani a zak lai lo. Sinain atu cu pa lawngte kan si, tlawmte kan si. Ka chimh lo a si siahcun pati hoi hna hi pulpit cungah va dir selaw, ho nih van chim hna hlah selaw, chim a ṭha ko lo ka ti. A hawi le dang lian lian te ka a hawi le dang. dang ka zoh hna khan ka seihchiah hna lo a kha pawl hmuh hna khan ka ruat hna lo a me hi keimah rian si ko la zei khom an si lo a ka theithiam lo zong si le ci ti hnga dik tiah ka chim ko ko lai ka ti ka um na bawk mi si oh si Unimportant things le important things te kan nun ah um hrim. Cuai na thlai thiam lo si ahcun a biapi lomi thil kha kei u na sei lai. A biapi thil kha na tlolh a si si ahcun hoi bang lo ah ai chang lengmang ko lai. Gaza chungkhar pakhat an um i an pa zong hi mipiang thar Pathian minung si. An nu zong cu mipiang thar si ve, Pathian minung si ve ko. Sinain an i si peng. An i si peng, an i sik peng nak a ruang cu an pa nih important things a timi le an nu nih important things a timi kha ai lo lo. An nu nih zei ka duh tiah cun pangpar tete cabuai cung i pan u chu hmanthlak hai ta cabuai khu ṭha te tuah ti kha Maka an ca biapi tuk an pa nih khan kha kan biapi bak lo a chia ve i zohmi cawmkenmi pa an ngei i cu an zoh an cawmkenmi pa cun thi zong ai tlai lo an sa zong ai tlai lo mi khi si umnak a ngei lo mi pa si an inn ah an char in zohkhen i an pa caah cun pa nu thu le inn decoration tuahnak nak khan umnak a ngei lomi pa zohkhenh kha important things ah a chia i an nu nih cun thapa tu kha ṭhawl zokzok i pa nu le ṭhutden dawh te um kha important thing ah le makhana thil ah khan an i si le mah an buai peng. Anmah pahnih cu an i daw nain zei ruang khan dah an i sik i an buai peng ti cun an nu nih a biapi a timi le an pa nih a biapi timi kha ai lawh lo caah an nu nih a biapi a timi kha cawk ve an pa nih hui ngai cu zian na cawk ee hi tluk kan khuasa sak hal le tiah a ti. An nu nih khuasa hal ti lengmang hlah, mi mi hmanh cu kan inn chung ahcun na nupi khua na sakpi hna cu hi kanmah pei kan ve lo cu nu pakhat kan si mi inn kan kal tikah kan inn le mi inn kan ahcun tikah kan inn hi a zohchia tuk mi inn ahcun pa nu tete um an ṭhut den lo kha kan inn hi zeihmanh a ṭha ve lo cucaah tiah ti an sok chih ve. Cu tikah an nupa hi an i si. Tahchunhnak vannak cu zei hi dah a biapi, zei hi dah biapi lo ti thei kawh thiam hi a biapi. A biapi lomi kha a biapi tuk in na chiah cun zeitik hmanh ah hawi na pang lai lo, teinak na hmu kho lai lo. A biapi mi kha a biapi chiah thiam le a biapi kha a biapi chiah thiam hi a biapi taktak. Cu nak a biapi mi lai ah hin um lo. Na duh ahcun balancing Christian life ti zong kan ti khawh si. Kan Khrihfa nun hi kan Khrihfa lamthluan ah hi a zei hi dah a biapi, a zei hi dah a biapi ti hi theibo thiam hi a biapi taktak hi. Cu kan theibo thiam lo si ahcun kan nun ah hin hlawhtlin lonak tampi an um kho tawn ti kha pumpak nun in siseh, innchung khawkhar in siseh, Khrihfabu zong in siseh, cuai thlai ta kan um i si. Tahchunhnak pakhat in Khrihfabu in ka vun lak a si si ahcun Khrihfabu nih ṭuanvo tampi kan ngei. Cu ṭuanvo kan ngeihmi lakah a biapi mi, a biapi bik kei ka hmuhmi cu soul winning a si. Thlarau tlau kaih hi Khrihfabu kip nih kan biapi cem cu thlarau tlau kaih a si awk si. Cu thlarau tlau tlaih pah ahcun zeidah rak biapi ve hoi ti cun biakinn ṭhutden zong biapi ve. Kan biakinn tawhte le saza te tam zong kha biapi ve. Khrihfabu i meeting nan tuah tikah a buai ṭheumi cu thlarau tlau tlaih lawnglawng, mission ti lawnglawng, crusade ti lawnglawng cu na cun kan biakinn si thu zong ai lim rih ṭung lo. Kan biakinn tu hi dawh tein tam hna usih law kan pulpit thleng hna zong kan ṭhutden thleng hna usih ti bantuk khan Khrihfabu zong ah hin a biapi le pi lo hi hmuhning ai lo cio lo caah Khrihfabu zong hi a caan ahcun a buainak le kahpam a thiam tawn lonak a ruang a si. Cucaah chiattha Pathian nih hmanmi hna, Pathian nih hmanmi innchungkhar khar Israel mi hna luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca i a hmanmi Jephthah te innchung khar hin an important things le important things hi kan pumpak nun ah cuai khai ding ah sawm kan duh hna i Cang khatnak ah dal lei khatnak cang khatnak na zoh siah cun Gilead miphun Jephthah cu paṭhawng ngaingai raltuk thiam ngaingai mi si tiah ti cang khatnak ah sihmanhsehlaw amah cu ho nih dah hrin tiah cun Gilead Jephthah cu raltuk a ṭhawng ngai a thiam ngai nain a chuahkehnak kan zon a si siah cun a nu hi hlawhhlang nu a nu hi a rak nungak lio ah hlawhhlang a rak si. Jephthah cu hlawhhlang nu i fapa a si. Pathian nih Israel mi hna tlangval ṭhaṭha pachawng tampi lakah hin Pathian nih zeiruangah dah Jephthah cu Israel mi hna luatnak petu dingah a va thim? Ziah a nu hlawhhlang a si hi Pathian nih a hngal hna lo maw? Ziah hlawhhlang nu chung i hlawhhlang nu nau in chung i a semmi Jephthah hi Pathian nih a miphun luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah ai thim hna tiah cun a nu hlawh a rak hlan hi Pathian caah an important things a rak si caah a nu zei a rak si hi Pathian nih a rak care mi a si lo. A pa ca thiam lo le a pa thate si le a nu miṭhalo rak si le a nu cu thiam lo a si le Pathian a rak thei lomi a rak si kha Pathian nih a rak care mi si lo. An important things lak i ai telmi cu kan family background hi a biapi ve ko nain it is an important thing. Na background hi zeihmanh a si lo. A biapitnak caan ve nain nu le pa nih Pathian kan ṭihzah ruangah fale thluachuah hmuhnak lamthluan zan ah kan chim i a hmaannak cu orhlei khel in um ve nain kehlei khel in na cuanh si ahcun na family background hi Pathian caah an important things a si. A biapi lo. God doesn't care. Hallelujah. Hallelujah. Na nu cu thiam na thiam lo a si kha Pathian nih a care mi si lo. Na pa khuapi fa si lo, khuate fa si lo. A care lo. Ca thiam na thiam lo zong kei u a seimi si lo. A care mi cu nangmah hi kei u kan seimi na si. A caan cun ei kei ka nu le ka pa cu mu mi van lo an si, cathiam lo an si, caan rak thiam lo ca keimah hi chah le lul ti hin ka nu le ka pa hi zei an rak si lo caah khuate fa si khom ahcun ne cun dah minung ah cun kai chuak ko hna kan ti. Minung kan si lonak ahodah kan mawhchiat le cun hringtu kan nu le bak kan mawhchiat hna, hringtu pa le bak kan rak mawhchiat ti hna hi a caan ahcun a hmaannak area te khi um ve ko nain zeitik hmanh ah Pathian nih a care bikmi le a zoh bikmi le Pathian ca a biapi bikmi hi ho ho hrin fa na si ti hi zeitik hmanh ah a care mi si lo ti hi tuzan ah biathli nan sinah chim ka duhmi a si. Ruth cu mok mi si. Ruth cu Ruth cu va ngei i va ngei na pa nih thihtak a hung kir i Awela nih um te cun Boaz an um. Ruth cu Gentile mi mok mi si. Mok mi si. Boaz he khan an um i an pa nih thihtak hnu ah khan zumtu ai cang i Boaz nih a thi. Boaz nih cun ne fa vun ngai i fa vun hrin vun hrin vun hrin i a donghnak ah Ruth le Boaz tefa chung khan David a chuak i David chungin Jesuh a chuak. Pathian minung hna Pathian khuakhan ning hi thil khuaham ngai si. A caan ah cun ci le ruang kei u a sei bak caan cu um nain ve ko hin ci le ruang a zoh caan zong cu um nain a caan ah cun Pathian ca hin ho fa dah ka si, ho fanu le ho fapa dah ka si ti hi Pathian ca hin a rak biapi mi a rak si hrimhrim lo. Na nu zahpi hlah, na pa zahpi hlah ti hi tuzaan ah bia nan sinah chim ka duhmi si. Na nu hi zei bantukin a cheu kan nu le cu vanchiat ah an nungak an tlanval lio ah hin pa kip nih lente rak i celhmi fa zong si khawh si. Si ko lo ma? Hlan lio ah a cheukhat kan nu le cu tlangval kip nih khuate lei lio zong ah khan khualtlung kip taknak a rak hmanmi zong um khawh ve si. Kha bantuk fale a si zong ah khan Pathian nih an hman khawh ṭhiamṭhiam. Hallelujah! Kha na nu zei a rak si kha Pathian caah a biapi mi a si hrim lo ti hi tuzan ah thawngṭha a si thawngṭha duh a si. Hlan lio le bang ahcun biathuk deuh ka vun lut hna lai. Hlan lio le bang ahcun mithiang lo timi Laimi hi kan zate rak pianthar thleng ṭung lo khin piangthar lo le piangthar lo kha mithu le mithiang kan ti cu nan nan theithiam lai. Voikhat cu US thawngṭha ka chim i khuachia fa na si ti rul fa na si ti kha cu chim tuk pengmi si tikah a fak kha nan thei lo. Rul fa na si, khuachia fa na si ti kha cu an chim tuk tikah an thinlung ah khan a thuman tuk cang i fa an hngal ti lo. Khuachia fa hai khatmi, rul fa na si ti hai khatmi ka fang ka man i hnam ngei tiah ka man. Piangthar lo paoh hi hnam ngei an si. Piangthar lo paoh cu hnam ngei an si. Oh, piangthar lo paoh cu khuachia fa nan si. Khuachia fa paoh cu rul fa nan si. Rul fa paoh cu hnam ngei nan si. An i cen a tlo tuk na an awk kha le tha pon dong lo. Khuachia fa nan si ti zang dam te nan tu Satan fa rul fa nan le khan nan an huat tak mi cu piangthar lo paoh hi hnam ngei nan si ti cu an thinlung tuk. Rengkun mi kan unau nu nih a ngeih ve. Ka hung tlun bak khan a ka bawmh. Airport khan a rak ka ton i tuzan ti mi khan thi ta cang. Na phungchimmi hi thanai lengmang nai mu na luan deuh i ralring tuah. Ku zeidah ka luan deuhnak cu si ti ziah US a kal lio kha mi hoi hna kha man khan piangthar lo lo hi hnam ngei hna nan bu i piangthar lo kan khua mi pawl vialte khi hnam ngei lawng te man si. Khuakhat kan si ca khan khuakhat kan si ca kan Khrihfabu i amah duh ning um deuh lo mi pawl vialte kha siacun mi khi pawl nan bu simi pawl piangthar lo pawl khi hnam ngei lawng te man si tiah ka ti. Oh, an piangthar lo ah kan hnam ngei bak si. An hnam bal te a fak tuk lo ve ti. Pathian minung hna hlan lio ah hin piangthar lo khuachia fa lawng te hi phoi hnih phoi thum ah kan rel cian le khuachia fa ve bak hnam ngei nih cun a Pei hei ne deuh mi na kha mithiang lo tiah mithiang lo cio cio kha mithiang lo tiah ti si mithiang lo tiah rak ruahmi hna fale ci le ruang hi nihin ni tiang an zul an bawi hna i an i chung cu mu mithiang lo an si tiah hmanmi chungkhar phungpi um si. Pathian minung hna thawng thanh kan duhmi hna cu piangthar lo paoh hi hnam ngei lo te an si. Vawleicung mi vialte piangthar lo vialte hi hnam ngei khuachia fa rul fa lawngte kan si ti hi Bawipa bia a si hi. Na innpa na chakthar nih mithur a si, a nu hi mi bal lo a si tiah an in ti zongah Pathian nih na nu zei si le na pa zei si hi a khermi a si lo ti hi thawngṭha thawng kan duhmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Thawngṭha Israel mi hna ca cun an rak nautat tukmi hna an si. Thawngṭha tampi an rak men. An rak nautat tuk. Sihmanhsehlaw thawngṭha nu chung a kan chuakmi Jephthah kha ei a nu hi zeibantuk hlawhhlang. A si zongah a fapa hi Israel mi hna chanchuahtu dingah ka khamh lai tiah ti. Hlawhhlang nu chung a chuakmi fapa kha a mitthli ah chiti a thuh i teinak petu Bawipa nih a hmuh ko. Khatalei ka chim lai. Na pa hi zeitluk i rak rum zongah, na pa hi zeitluk i bawi rak si zongah, bawi phun nan rak si zongah, sal tampi nan rak ngeih zongah, cu na pa sinak cu maw i vahpi lai ci na ram kam ṭhutnak ai cang lai. Calo na bawinak kha i put law, ka pa cu bawi si tiah i put law, nihin i bawi fa ko hi pei ṭih nan nung tiah. Nan bawi thinlung he ka nan hlan tikah kha pawl tu kha pei ralrinnak fakpi pek kan duhmi a si. si le lam cu Pathian minung hna na pa le na nu sinak hi an rak ṭhut tuk zongah na pa hi piangthar a si zongah Pathian minung a si zongah i lekpi hlah i lekpi awk a tlak lo nangmah kha Pathian minung na si lo ahcun na pa Pathian mi hman a sinak kha na ca zeihmanh a si lai lo. Pathian nih hin ho fa le ho nu kan sinak nak hin kanmah hi kayu a kan seimi kan si ti hi Pathian ca i a biapi lomi thil cu kan family background hi Pathian ca a biapi tukmi a si hrimhrim lo ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah a tanglei ah cun na vun zoh sin cang cang hnihnak na zoh siah cun Gilead nupi nih cun fa vun ngeih hna i a fapa le hna cu an hung upa hna i Jephthah kha he tiah a unau pa khat nu dang pawl nih khan an inn khan an dawi i nang cu ka pa innchungkhar kha ah hin ro a ngei phun na si lo nang cu nuchun fa na nu hi hlawhhlang a si caah kan pa Gilead i a ro hi na co kho lo ti an ti. Hlawhhlang fa hlawhhlang fanu nih a hrinmi fa si caah a unau vialte nih khan an inn khan lo tiang in an dawi ti hi a pahnihnak ah Jephthah nun nih kan hmuhmi si. A unau pawl nih an hlawt a unau pawl nih an dawi nang cu kan unau rual lakah hin roco ding ah nai tlak lo a ruang cu na background a ṭha lo kan pa le khat hmanh selaw na nu hi nu ṭha lo a si caah pa nu tak fa na si lo caah an ti an unau rual nih khan Jephthah cu an dawi i a pa inn khan khuasa kho lo ding in leng ah an chuah i midang khuadang ah khua an sa. Pathian minung hna unau cingla rualchan khuakhat lai hawi hlawtmi na si zongah na khuakhat na lai hawi hlawtmi si hi Pathian caah a biapimi a si lo. It is an important thing to be rejected by the society and your brothers and sisters. Na unau pawl nih ning hlawtmi na si hi Pathian caah zeihmanh a poi lo. Tete vun kham ta kan lai. Bible sianginn India ram ah ka va kai. India ram ah kum riat um tikah ka vun tlung i ah khum an sawh tiah ti. Kan pa le pawl nih khan bia kanmah peng le tlang te khan rian ṭuan ve seh ti kha saduhthahnak ti an ka ngei. An ka sianginn ah khan zoh tikah Baptist Mainline Churches pawl i a ti kan piomi si lo caah Lanbe Bible siang kaimi cu kan hmang kho lo ti kha si. Hi keimah kong ah khan rak buai. Kan rak buai i CCC ah khan tlawmpal te siang va kai ta fak law kum khat hnu va kai law mah cu cun hei win te na lut lai tiah rak ka ti. Kai nautat kha cu a si hrim lo nain cu a biapi ka rak ruahmi cu a ti hmanh piu le piu lo nak nain kan bia hi a luan ṭi ṭung lai lo caah an ka co hmanh ah an lak i ka luh tikah hin buaitertu pakhat ah ka cang lai ti kha ka rak hmuh ciami kha si. Te kum an sawk cu mati te hin ca vai te ko lai i a leng te khin Pathian nih phung nih ka tlun khan crusade tuah hram cu Pathian nih a vun ka thawk i ka tlun le cang te Laitlang ah crusade ka tuah. Kan peng ah hin zu a tamnak paoh ah hin nan vun ka sawm ve tawn i zu zu thawl hruaitu le zu a tam paohpaoh ah hin kan peng ah crusade tuahnak caan ka ngei. Bu dang an lu paoh i AG maw, CJC maw, gospel maw, kan peng an lu paoh ah hin bu dang rit dawntu ah khan ka hman. Ei, zu a tamnak paoh ah khan Pathian bia ka chim i zu kha he an khuai zu ding mi ti lo nak ah ding ta tiah crusade kan tuah. Sinain ka chimmi bia kha cun co lo nain zu dawi biak tu ah khan cun ka santlaihnak um ah khan cun an hei ka duh sawm. Zeidah ka duh cang tiah cun gospel nih an hung tlak hna chuak ti lo. Zarh hnih zarh thum an peh hna anmah nih an dawi kho ti hna lo. gospel dawitu an ka hman. Hi thi nih an hung caam hawng hna, a zarh zarh bak in an tui chih, an chuak kho ti lo, AG dawitu ah khan an ka hman. UPC an lut, UPC dawitu ah khan an ka hman i kan peng i kudang sia te luh tikah Pathian rian nan phawk tik hna ri tawn tu ah khan kum zeimawzat caan an Sinain Tayawi in rian a ṭuan mi so. Pathian nih lam ka hruai i kan kal cio tikah nihin i kan hi ka vun zoh ṭhan mang tikah aw pipa na rak kan tinhpiakmi thil hi a dang te pei a rak si hrim he aw ti hi ka vun hngalh i kum thong ti le kum nga khan Baptist Baptist dang te ah kan dir i cu kan dir bak cun thluachuah kan hmuhmi vialte lak a sang cemmi cu Bible calehnak caan kan ngei. Bible International nih Bible caan kan lehter i nihin i Bible caan kan lehmi hi kanmah nih kan sokmi le kanmah nih kan kawlmi le kan i thelhmi si loin Pathian nih an mithiang hna hmangin lam a vun kan on piak i kan vun lehmi le kau kan hlanpimi a si. Zeidah cucu ka vun lak tak tiah cun unau cingla rualchan nih awtmi si hi a biapimi a si lo ti kha na sinah cun hrawmh kan duhmi si. Sadhu Sandal Singh cu Khrihfa hung can tikah a cingla a rualchan vialte an hlawt i an dawi. An dawi lio ahcun lungleng taktak in ramlak ah khua a sa nain cu a unau pawl nih an dawinak hna cu Pathian nih a rak tlaihchan tukmi dirhmun a si caah an dawimi pa cu a va kawh a va hrem i vawlei cung i minthang tuanbia awk tlak bak minung a hung cangmi cu Sadhu Sundar Singh a unau nih an hlawtmi hi a si. Pathian minung hna u le nau cingla khuami nih hlawt hi zeihmanh ah run ring hlah. A biapimi pakhat hmanh a si lo. A biapimi cu Pathian hlawtmi na si lo tu hi a biapimi a si. Hi Jephthah cu a unau vialte nih nang cu hawi lo fa na si, na nu hi hlawhhlang nu a si, kan pa lo, nai hrawm kho lo, na zatlan kan zoh tikah zatlan dawh na ṭial lo, na nun hi hawi a bang lo ding phun na si, na nu hrimhrim hi nu ṭhalo a si caah kan pa ro nai hrawm kho lo i kan pa ro co awk na ngei lo caah kan inn hin chuak tiah ti an inn in an dawi. A unau hna nih fakpi hlawhnak hmanh selaw cu an hlawt lio caan i a rak ngiaziaktu Pathian um i cu Pathian nih cun chiti a run thuh i a si. Hihi Pathian caah a rak biapi lomi an important things for God Pathian caah biapi lomi thil cu unau cingla rualchan nih hlawtmi hnonmi zei rel lomi si hi a rak biapi hrim hrim lomi a si. Na lungmawr ngai cih. Na unau hna nih an in respect lo ah maw na lunghlawk ngai cih. An in hlawt tikah maw na lungfak ngai cih. David hrimhrim hi a unau vialte lakah men cem fapa a si. Samuel nih chiti a thuh hna tikah michun lan vialte kha an va hmasa i chiti thu bak hna lo i an dih hnuah an nenmi fapa ramlak i ummi a unau vialte nih an hnonmi fapa David tlangval note kha an va kawh i mei Pathian nih chiti thuhter a ka duhmi a si a ti. Amah David hrimhrim hi a unau vialte nih zei ah an rel lo i an tonmi fapa a si. Sihmanhsehlaw a unau thinlung put le Pathian thinlung put hi ai lo lo caah an tonmi pa cu Pathian nih chiti a thuh. Amah hai lo bakmi Joseph zong cu a unau nih an hman bakmi fapa a si. A unau nih thah an rak timh i Reuben na pum hna selaw Joseph an rak thah hna. Hi meeting kan tuahnak zongah hin Reuben thlarau a ngeimi hi Khrihfabu nih kan herh taktak i a unau pawl nih hin kan unau hi Joseph hi kan thah ko lai an ti. Reuben nih a timi hna cu thah ma ngai cu ṭha lo i khor chungah kan paih ah hin a thli tein ka va lak lai i khor chungin ka pa sinah ka kirpi te lai ti hi Reuben nih ai tinhmi si. Reuben rak um hlah selaw Joseph hi an rak thah hnga i Egypt ram i cawmkengtu siangpahrang rian changtu kan rak um hnga lo. Joseph cu unau nih an ngiarmi, an nahchuahmi, ramdang ah an zuarmi, thah an timhmi fapa sihmanhsehlaw a donghnak bik i a unau vialte a cawmtu ah a hung cang. Unau hlawt hi Pathian nih a rak uar phun si dawh a si. Amah Jesuh hrimhrim hi a unau pawl vialte ningzahtertu si. A unau pawl nih Bawipa kan nupa Jesuh, ziah Jesuh Messiah na si si ahcun puai lak hna khi na va kal ve lo i show na va tuah lo tiah an ti. Show na va piah lo an timi cu in zum hna seh tiah sarlei englei in an ti hna a si. A unau vialte nih pakhat hmanh an zum lo. A khuami vialte nih zei ah an rel lo. Zeicahtiah cun unau cingla rualchan khuami khualai khat i rak hlawtmi si hi Pathian caah thil poi a rak si hrim lo ca si. Jephthah zong cu a unau rual nih fak piin an huat i an dawi an rem lo. Sihmanhsehlaw cu huat le dawinak cu Pathian caah hin an important thing a si ti hi a pahnihnak ah chim duhmi si. A pathumnak ah Jephthah cu umnak a ngeih ti lo caah a pa inn khan a zaam i khoika dah va kal tiah cun Tob ah a va kal i Tob ah va kal i cu Tob ah cun mi santlai lo, mi man ngei lo, mi vaivuan, mi ṭialṭum lo, cathiam lo, mi santlai lo hna lakah khan khua a va sai. Pathian minung hna kan khuasak ṭipi mi pawl hawi san an tlaih lo hi a biapi bik a si lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Chiatha hi khoika dah khua va sak tiah cun khua va saknak khua le ram hi mi ṭialṭum lo, man ngei lo, cathiam lo, mirum lo, mi sifak hna taivuan lakah khan khua a va sa bak i a pawngkam ah society hi society i upat lomi ka lung ah chuak tukmi cu Hakha i kan rak umnak hi tlangro sang timi kan rak um i ka u pa pakhat hi um i ka u nu pasal hi um i ka u nu pasal le hi hi Europe ah Emmanuel biakinn thlanglei ah khin an um i ka upa nih a kan ti tawnmi cu nan umnak sang hi dawkaw atu bak in ka duh lo cu sangvon lo si. Nan innpa nan hei zoh ah zuzuar, zuding, nan sang hi cathiam zong an um lo, mifim zong an um lo, mihrut lakah khua nan sa, cathiam lo lak lawngte khua nan sa, nan inn pawng hi zuzuar lawngte an si, mi buan pakhat hmanh an um lo, zohchun awk tlak an um lo tiah a rak kan ti tawn. Cu pin ah cun an sang pawng kan chim i kan nih kan sang cu mu cathiam lawngte, vuanṭhan lawngte, peng dang ram dang nan nih lei hi cu mi a peng phun pai huam phun ai vel phun lakah khua nan sai nan sang hi kan lei ah sei bak lo nan inn hel ah ka pe lo ka duh lai lo tiah ka mi hin kan ti ko kan ngakchia lio ah si minung mit phung cun society a biapitnak zong cu ve ko. Cathiam lak i khua va sak cu zohchunh awk tlak cu a tam deuh fom ta. Hakha ruakhum kong an ceih i dawrthar san i ruakhum cu pahutu ta tampi theih a si ti si. Dawrthar i ruak an hum cun mifim an um i nangan hi pawl tadi nangan hi tama pawl tadi rel theng lo zong i radio rel theng lo zong i tasin saka i a thei le tawng bantuk biachim thiam tampi hna kong dawrthar lei um cu bahutu ta dawrthar lei ruak hum cu theih kauhnak tampi um he ti si. Pilota lei hi cu zei ngai ngai dawrthar nakin pilota hi theih kauhnak um tlawm deuh. Dawr hun hrawng hlang ruak hum cu zeihmanh bahutu ta cei awk i chap awk um lo. Sakhi foihnak le vom foih. hoihnak le saza kahnak kong rungro an ceih. Dong hun hrawng rawk kum cu a hlawk lo tuk tiah Dawrthar lei nih khin an khin dih. Si e, a hmaan ko. Dawrhlun lei cu ramvak deuh kan si caah kan kahmi le kan hoihmi kong ceih ve lo cun tuah lomi cu ceih awk cu ṭha ve lo i mah le tuahmi cu ceih a si a hmaan ko. Dawrthar chan um zong cu cathiammi lakah khua va sak cu cathiammi nih cathiamnak kong le an va hutu ka vialte chim i cu hna lak i khua va sak cu cathiam lo lak i khua va saknak cun a ṭhatnak zong cu a um ve ko nain Pathian nih a rak care bikmi a rak si lem lo ti hi zan ah hin an sinah chim ka duhmi si. Unimportant for God. Pathian ca biapi tuk lomi cu aho le dah khua kan sak, zei bantuk a tai ah khua ka sak ti hi a biapi bik ah si hrim lo ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duh i Jephthah hi santlai lomi hna lakah khua sa ko nain santlai lomi hna lak i khua saknak kha Pathian caah a biapi tukmi a si lo caah santlai lo lak i khua sak zongah hin santlai lo hna lak cu lama kal lama thim kherkher i miluat tu ah Bawipa nih a hman ko a ruang cu Pathian caah hin society khoika ah kan um tinak nakin kanmah pumpak hi a rak biapit tuk caah a si ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna ka ti tawnmi hna cu USA khua va sak i Pathian rian va ṭuan theng lonak cha cun Laitlang ramlak te um i Pathian rianṭuan kha a biapi deuh ah kai ve hna cu ka chiah ko. Ramdang i mifim tampi lak i umnak cha cun ka fimnak le ka hngalhmi te hi ka pawngkam ṭialo ca i san a tlaih ding a si siah cun ṭialo lak i ka um i ka nu ka hrawh hna zong kha san a tlai ko tiah lungput a ngei ve mi a si. Pathian minung hna aho he dah khua kan sak, zei bantuk society le community ah dah khua kan sak tinak nakin kanmah pumpak nun hi a rak biapi deuhmi a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Cu thil pathum cu na background hi an important things a si. Cun na unau pawl nih an in hlawtnak, rejected by rejection hi hlawt kan tonnak hi an important things a si. Society kan umnak aho he dah khua kan sak ti hi Pathian caah an important things an si ti hi thil pathum nan sinah kan chim ka duh i a pahnihnak hi a biapimi thil kan zoh ka duhmi cu cu nak nakin kan nu ho dah si, ka pa ho dah si, aho he dah khua kan sak, zei bantuk a taimai ah dah khua ka sak, ka u le ka nau nih respect an ka pe maw, ka khuami le ka lai khat nih an ka respect maw ti nak nakin a biapi deuhmi cu cang suinak kha van zoh law a khua va saknak hna a cinglau rualchan pawl kha ral tuk an hau cang i hruaitu an ngei ti lo. Hruaitu an ngei ti lo tikah kan dawimi kan unau Jephthah kha va sawm u si an va kal i ral tuk rak kan bawm law nanmah nangmah hi kan ral bawi ah na cang lai tiah an hawtmi pa kha a ral tuk an herh tikah ralbawi ah an bau ṭhan. Ralbawi an bau ṭhan tikah Jephthah nih a lehmi hna cu Gilead upa pawl kha ziah kei cu nan ka hlaw lo maw? Nan ka huat i nan ka dawimi ka si lo maw? Tiah a rak ti hna i ziah nan ka huat i nan ka dawimi pa cu nan ka sawm ṭhan kun tiah a rak ti hna i a unau pawl nih zei kan ti hnga, nangmah um kan herh ko, ral kan tuknak ah kan captain ah na cang lai i a kan hruaitu kan lu bik bak ah kan in so lai tiah an ti tikah a si ahcun nan ka cohlan ṭhan si ahcun ka la ko lai tiah a ti. Ral a tukpi ṭhan hna i amah nih ral a teipiak cang hna. Na background nakin a biapi deuhmi, na society nakin a biapi deuhmi, hlawtmi le upatmi man a si ti nakin a biapi deuhmi cu na unau hna cung i sual ngaihthiamnak ngeihtu hi important thing cu a si deuh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Ka nu zeidah a si, ka pa hi zeidah a si, zei bantuk background in a rami ka si, khuazei society a dangmi ka si, ka pawngkam hi mi man si, mi. bon lo tinak nakin a biapimi cu sual ngaihthiamnak nun ngeih hi zeidang vialte nakin a biapi cemmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Sual ngaihthiamnak ngeih khawh tu hi a biapimi si. Jephthah sining law na tu na kan ti lai cun va tong kan ti hna hnga i Jephthah ṭhawltu unau lei ah kan loin Jephthah ṭhawltu a unau a dotu hna lei hmanh ah khin kannih cu pen zong kan ṭang sual hna. Sihmanhsehlaw unau pawl nih nangmah bawmh kan herh tiah an va sawm tikah nan huatmi pa bawmh hi maw nan duh ko tiah an ti hna i kan in herh bak kan lu ah kan in ser lai tiah an ti tikah zeihmanh an hnial lo tein an ṭhawl lungfahnak kaa khat hmanh chim lo tein a bawmh hna i a ṭanpi hna. Zei he dah an i ruah ṭhan hoi tiah cun Jephthah hi Jesuh he zong an i lo i Joseph he zong an i lo ṭhan. Joseph cu unau nih zuar in ṭhawl hna hmanh sehlaw harnak an ton tikah teirul chamnak canṭha a ngei ko nain a dawtnak mitthli tu he a rak kuh hna i an sualnak vialte a rak ngaihthiam dih hna. Kan background nakin kan innchungkhar ah zeitluk in dah biapi kan si tinak nakin kan society hi zei bantuk society ah dah khuasami kan si tinak nakin Pathian le rak duh deuhmi le Pathian ca i a rak biapimi cu ngaihthiamnak thlarau ngeih hi a si ti hi a pakhatnak ah a biapimi chim duhmi a si. Cun a pahnihnak i a biapi takmi cu ral a tuk lai tikah hin zeidah tuah ti cu ral tuk an sawm tikah a rak ral a rak tutu hna Moab lei i amah Ammon mi hna phun pawl khan rak rat tikah Ammon mi hna hruaitu kha thawh hna i atu hi ral nan kan hranh le ral nan kan tuk tik hi ziah a hmaan ṭung lo tiah cu a unau pawl a tutu hna miphun kha ziah ral nan ka ser tiah Jephthah nih cun a ti hna. Ammon mi pawl nih cun zei an ti tiah cun kanmah nih ral kan in ser a si lo, nanmah tu nih hin ram na kan chuh a si tiah an ti tikah Jephthah nih a lehmi hna cu caang 20 le caang thumnak ah Jehovah kan Pathian nih Amor mi hna umnak ram vialte hi Israel mi hna a pekmi hna a si. Atu i ram kan in chut hna lo. Jehovah Pathian nih a kan pekmi ram tu kha lak kan i timh bia a si tiah a leh hna. Caang 20 le caang linak ah nannih zong nan Pathian nih nan Pathian Chemosh nih an pekmi hna ram paohpaoh cu nan ngeih ve awk a si lo maw? Cucaah atu ah kan tuk hna lai tikah hin kan tuk duh hna caah kan tuk hna si loin Jehovah Pathian a kan pekmi ram ra lak dingah ka ra i nannih zong nan Pathian an pekmi hna ram te kha hna maw kan tuk hna tikah nan ram kan chut hna lo i Jehovah Pathian biakam ning tu in kar ka hlang lai tiah a ti. Jephthah hi a umnak a pawngkam minung pawl hi mifim lo cathiam lo rak si hna hmanhsehlaw annih cu Jehovah Pathian Israel mi hna bia kammi hna ram kong vialte kha hngal i fact finding a tuah i atu i ral kan tuk hna lai nak a ruang hi ruang felfai te Jehovah biakamnak cungin ral a tumi ka si tiah ti hna i ral a tuk tikah Pathian biakam cungin ral a tumi a si. Piahtana pakhat a ton tikah zei ruangah dah si in ruang felfai te kawl in caan a hmangmi a si ti hi a pahnihnak i a biapimi important thing cu kan nun a cangmi fact finding hi kan tuah chin ti hi a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak ah Jephthah nih raltuk i ai thawh lai ah hin kha kha pin a cang i dal sang 30 a si ahcun Jephthah nih biakam bu he Jehovah sinah bia a pau i Bawipa Ammon mi hna hi ka kut chung in na ka pek bak hi teinak in hung kir a si ahcun inn ka phak bak i a ka bawmmi paohpaoh hi khanghthawinak ca kan pek lai tiah biakam bak he raltuk ah ai thawk. A sullam cu Jehovah Jehovah sinah biakam bu ral a tuk tiah cun Bawipa nangmah lawnglawng kan bochan ti ca si. Nangmah min in ral ka tu lai, kan suk kan rik kan bochan i kan bochannak hi bochan tlak Pathian Pathian na sinak nai phuan a si siah cun nangmah nih teinak na ka pek ti hngalhnak caah a ka tongmi paohpaoh hin lunglawmhnak lai ka thawi lai tiah biakamnak he ral a tumi a si. Cucaah kan background, ka nu hi zeidah si, ka pa zeidah si, khuazei khua dah ka si, khuate in maw ka rat, khuapi dah ka rat, cathiam phun maw kan si, thiam lo phun dah kan si, kan khua ah hin zeitluk in dah mi upatnak ka ton ti nakin a biapi deuhmi cu Jehovah Pathian he biakam bu bak i rian a ṭuanmi si tu hi important thing cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Donghnak le palinak chim ka duhmi cu ral cu ka tu ciammam i ral a tuk tikah teinak cu a hmu i inn a hung ṭin ciammam i ung inn a hung ṭin le cangka te khan a fanu te cu caang 30 le caang li na rel si ahcun Jephthah cu inn a hung kir i cu tikah a fanu ngeihchun te kha khuang te ai put i leng ah a chuak i a fanu ngeihchun bak nih khan khuang te ai tum i ping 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 tiah a pa cu a ton. A pa nih a pun zoh cu a fanu ngeihchun bak nih khan khuang te he a rak ton a hmuh tikah a lung a rawk tuk i ka fanu sia nangmah nih cun na ka don ee, niam tuk ah na ka ṭhum, ngaihchia tuk in na ka tuah, nangmah lawnglawng kan ngeihmi fanu na si ṭung. Sihmanhsehlaw Jehovah sinah bia kai kam cang ṭung, zeitindah ka tuah lai? A pa hi a lung a rawk. Fanu pangkhat ruang a ngei. Cu a fanu te cu hawinak dingah kan pek lai tiah bia an kam i Jehovah Pathian nih teinak a pek i inn a va tlun tikah a fanu nih a rak don tikah Jephthah hi a lau taktak. Jephthah nun le Abraham nun kha a hi lo ṭhan ve. Abraham fapa pakhat te lawng ngeihmi kha Pathian nih na fapa pakhat la khanghthawinak ka pe, a fapa pakhat la khanghthawinak va pek tikah Pathian nih ai lawmh tuk ding hnuah tukawng in a lu a thlen piak. Atu Jephthah zong si ṭhiamṭhiam i Jehovah teinak na ka pek caah a fanu pek ding boruak a dir i Jephthah cu a lung a rawk ngai. Nang le kei cu si u selaw a len cia kan thiam tuk hnga. Hi cu e kha e kan ti ka kan i Laimi cu let kan duh tuk i tu chan minung cu harnak kan ton le Bawipa ka thlacamnak in a tlinter bak ahcun tutan ka sipuai hi cuzat na kan mianter ahcun cuzat bak cu missionary ca kan van hmu khan Bawipa tutan hi cu a zing ne van mei ka van chap lai no kho bak ah kan vun cang no kho no kho kan ti donghnak ah equity kan sunghnak ka si tawn. A caan ahcun Pathian hmai ah hin biakam hi kan rak leh tuk i biakam len a hmangmi cungah hin ka ti a ti lomi Kawl cun tasa a ngei lomi hi Pathian nih a rak kan ruah lo ngai ngai i kan nun tahchunhnak ka van lak cun kan nu le keimah hi cuai ai cun keimah nakin kan nu hi tasa a ngei deuh. Ani a ka dih ti taktak ka tuah lai timi cu makha lawng makha ka yu sei. Keimah rian nakin rian an fial sual cu makha chun he sa he na thet thi aung khan ai tuam cang. Si kho lai a timi cu a si lai lo bak kai cu. Dan a kai ka si kho lai ti ding khan rian ka va khin te kha hau. Rian na khin i e a ti cang an si si khawhnak bak khan pusa pe ya tuan. A ka di a ti ngai ngai a biakam zeitik hmanh a leh lo. Biakam let bal lomi a biakam a let bak lo. Ka rak hal tik lio zong ah hin haltu tampi rak ngei i kei cu vacam ka rak thai i ka phak ah vacam ka thai. Phone cu hla an ti le pawl nih hin an rak ka duh sasai lo. An rak ka duh sasai lo nak cu mihau zong ka si. A rak ka timi cu na lungre thei hlah. Ka dih kan te ka dih ka len bal lo ka ti. Vacam ka thai pah kan ni pa kan ni pa a ka hleng te hnga maw ka ti. Asinain kum tampi kan kal tikah mi hi an ka dih tlinlonak tampi minung cu tlinlonak tampi kan ngeih ko bu i ka chim thiam bak mi cu ka dih ka tuah lai ti bak mi cu ka dih a ti mi si. Ka dih ti hi a rak biapi taktak. Jephthah zong Bawipa a ka tong. hmasa bik mi paoh in rai kan thawi lai tiah ti. A fanu nih rai, a fanu nih rak don tikah lung a rawk ngai hi. Sinain a biakam a si caah maw ka fanu, Jehovah Pathian sinah bia ka thlah cang ṭung, cu ka bia cu ka lak khawh ṭung lai lo, lak ṭhan ti awk a ṭhat ṭung lo, tiah a ti. Caang 30 le caang ruknak a fanu zong cu mifim Pathian minung si ve kaw, a fanu le pa cu tho i, maw ka pa Pathian sinah, Jehovah sinah bia nai kam cang na si siah cun na biakam ning bantuk te hin si ko seh. Zeicahtiah na ral Ammon mi hna cu pei teirul an champiaktu Jehovah si cu na biakam hi kai ci. Keimah i nai kam lo zongah an dongtu paohpaoh i raithawi na ti si ahcun kan don caah na duh ning paoh in ka hmang ko tiah a fanu te zong hi Isaac bantuk tein Isaac he tinu hi an i lo Abraham le Jephthah an i lo. Lungtho tein a fanu zong cu a tonmi vialte ing dingah timhtuahnak a ngei i a biakam a let lo. Biakam let hmang lo si hi society nakin kan background nakin a biapi deuh. Hohrin dah ka si, zei phun dah ka si, khuazei dah ka si, khuate maw ka si, khuapi maw, cathiam phun chung maw ka si, cathiam lo phun chung dah ka si, hlan ah mi upat mi phun maw ka si, upat lo mi phun dah ka si tiah na background le na tuanbia na check lengmang nakin Pathian caah biapi mi cu biakam a fehtertu biakam ning kar hlang mi si hi a biapi deuh mi si. Hallelujah. Hallelujah. Bawi zeizat dah Bawipa hi thil hi ka tuah ti lai lo ka ti zarh hnihnak ah kan tuah ṭhan lengmang khi ka thei lo. Ka ti ka ti lomi hi tlangval zong nih awk awk ah kan ruah taktak. Ka ti a timi le zumh a tlakmi tessa a ngeimi hi kan duh bakmi hna cu a si. Tessa na ngei maw? Cu tikah Jephthah fanu nih cun a thawh i, ka pa na ka duh ning paoh in na duh ning paoh in na ka tuah lai nain virgin ka sinak tu hi thla hnih chung te zalong tein va ṭahnak caan ka pe tiah a ti. A fanu te cu a hawile vialte sawm hna i ramlak an va kal i nungak thiang sinak kha thla hnih chung an va ṭah. Sullam cu va ngei kho dingmi si, pa zong va ngei duhnak thinlung zong a ngei kho a si ko nain Pathian nih ral na ka tei piak siah cun Jephthah nih ral na ka tei piak siah cun a ka dongtu paoh kan pek lai tiah bia kammi si. A fanu nih a rak don caah cu va ngeih khawhnak le caan ṭha a ngeihmi le a duhnak vialte hi Bawipa nangmah caah ko la tinak caah va ka ngei ti lai lo, va ngei kho ka si ve ko, va ngeih zong ka duh ve ko nain ka pa nih Pathian sinah biakamnak a tuahnak a si caah ka pa duhning tein kum awk si ko tiah va a ngeih ti lai lonak caah thla hnih chung a hawi vialte nih tlang ah an va ṭahpi. Ho he dah an i lawh hoi ti cun Mary he an i lo hoi. Mary kha Joseph ai um ding bak an si. Ai ngaih tuk ve, ai him khong tuk ve. Kanmah nupi kan rak ṭhit lio bantuk ka si ve. Nupi ka rak ṭhit lai ko fong ah kai rak ngei tuk ah nungak le rak ngeih bal theng lo le ni kha cu nungak he tam tuk nan ngei cang i nupi ṭhit zong cu zei ah zei a rawh zong cu nan i ngei theng ti lai lo dah ka ruah ko. Ni ni ma nei ri lo mi le tlangval nei ri lo mi hi nupi pahnih ṭhi cang mi zei a si tiang tiang fiang ti mi nan si ko lai te ka ruah ko. Kan nih hna cu nungak zong ngei bal hlah. Na liang hmanh in nungak liang cungah tla bal lo ka si ko. Capo si lo eh. Kan tu le zaangfah tu tete lak i riti te kum sawm kum fai hung fawi lo eh. Cu i a lak ai lak bak mi a kal hmanh i khua zoh duh lo mi nungak hna lo i um ning cu yin khung lo awk cu ṭha lo. Zan hmanh hi a sau tuk in ka theih. Zei hmel thaizing si tang lo. Le tha hi zei hme ha. A tawi dah in pastor nih thla kan cam na so a ni ko lo me maw. tluk in a ing khomi a si. Joseph le Mary an i ham lai zong ai kanmah tuk te cun nungak thiang le tlangval thiang an si caah i ṭhitum lai kha an i ngaih tuk ve si lai. Thlarau nih va ngei kho lo ding thawng an thanhmi cu thlarau fa na pawi lai. Eh, thlarau fa pawi si ahcun Joseph he i ṭhen ding kha a fiang bakmi si. Cu pinah an i ṭhen lawng si loin hau leng ah chuahpi i mi zapi nih theih seh cun Mary kha lung che ding si. Cu tluk a harmi boruak cu an pa he an um lai mah bak ah hin thlarau nih thawngpang vialte lak i thawngpang chia cem kha nupi ṭhit va ngeihnak kong ah a lung khak ciammam i an nupi ṭhit va ngeihnak kha an thinlung in a rawk dih. Mary kha va ngei ti lo ding bak an thla cang. Thlarau fa a pawi lainak kha Bawipa nangmah tu bang si ko seh timi hi aw Joseph he kan i ṭhen cang. Kei cu va ngei loin mu thlarau in lakfak ka pawi cawk ko lai hi tiah Mary nih a ruahmi a si. Mary thinlung put le Jephthah fanu thinlung put hi ai khat bak a si. Jephthah nih cun Jephthah fanu nih cun ka pa va ngei kho dingmi ka si. Va ngei zong ka duh ve ko nain keimah in Pathian sinah bia nai kam caah Bawipa duhnak tuah hi ka duhnak ka pa nangmah duhnak tuah hi ka duhnak tiah ti. Jephthah fanu lungput le Jesuh lungput zong ai khat. Jephthah fanu lungput le Isaac lungput zong ai khat hoi. Bawipa ka pa nangmah duhnak tuah kha ka duhnak ngan bi a si nain tlang cungah cun va tap ta ve ko la a hawi le he va leng ta ve u si an ti. Hi a hawi le he va len hi nungak tlangval len ah khin ma va len ve ci. Aw ka maw le hna kei cu va ngei kho ka si. Tlangval zong ka va ngei ko hnga nain va ngei lo tein va ngei zei a si ti hngal lo tein ka chan chung vialte ka hmang lai. Zeicahtiah cun ka pa nih Pathian sin i bia ai rak i kamnak ah ka cang i Bawipa sunparnak cu kan nun i hmang ve ko lai tiah a fanu hi a pa nih a lo bak tein va ngeih loin a chan chung vialte caan a hmannak hi Jephthah nih a biakam a let lonak a langhnak a si. Pathian minung hna na nu zeidah si, na pa hi zeidah si ti nakin biakam a let lomi ka dih a timi si hi an ti deng. Zei in a chuakmi ka si, kan khua hi khuamit thang sung a si lo tinak nakin nangmah kha na biapi deuh. Na unau, na cingla, na rualchan, na khuami nih an in respect le an in upat upat lo nakin Pathian nih sermi si kha a biapi deuh. A biapimi cu mi sual ngaihthiamnak nun ngeih le Pathian he rianṭuan tikah Pathian biakam cung bak i rianṭuan le biakam bu te um i cu kan biakam ning tein biakam a let lomi si tu hi zeidang nakin important things in our life so kan nunnak a biapimi cu hi hna thil tu hi an rak si deuh ti hi tuzaan Pathian bia nan sinah hrawk kan duhmi hna si. A biapimi tu hi a biapit zia va hngal ve tawn law a biapi lomi hi a biapit lo kha na philh pah law a biapi lomi nih hin na lung in thawk pah seh. A biapi lomi thil nih hin na in chiat rin hna seh. A donghnak tahchunhnak ka chim lai. Ka zoh law hawi sam nan i hriah kei sam hriah awk ngei lo. Tahchunhnak simple example. Sam hriah ka ngei lo tiah ka tlan lo te ka rak ti lengmang nak tu cu om ti lo. Kan hawinu nih kan naunu nih Malaysia pa cu lukheng te ko te hi sangvut tang i thong cu na ti ko chung na duh ve lo maw? Sam na ngei lo cun phung na chim kho ti lo ti siam cun do zong in choi pha i vun zong an vun ko. Sinain hi ka sam ngei lo hi unimportant things. Khanak nakin important thing cu kuak ka zuk lo le zu ka din lo tu kha important things. A biapi na biapi lo hi cuai cha tin na va thlai. Kan nu nih ka hmai la te a thak maw? A thak lo e. A thak lo ahcun hallelujah. A thak lo kai lo. hna kan co ti hi a biapi a si. Na mit khat le video khat le a kau hi a biapi tuk ma? A biapi ma? Biapi la, biapi lo khan ah cun Bible ca kan hmuh khawh kha mit kan lei na ka phak a si. Hallelujah! A biapi mi kong ah khan na buai le a biapi lo mi hi run buai pi ti kha a biapi mi le a biapi lo mi hmanh na khuai na thei kan thiam lo si ahcun ṭhannak a har ko. A biapi mi le a biapi lo mi kan thei kan thiam si ahcun kan i lawm zungzal lai. Kan nunnak Bawipa nih sunparnak a co ko lai. A rian ka chuah pe.